A bä rɔ̱dan jiɛc kɛ gua̱a̱th tɔt ɛmɛ. Kɔn diaal jiɛc rɔ̱dan. A banɛ wä nhiam bä. Banɛ diit, banɛ kɛt, tanɛ cuŋ kɔn diaal. A Kuɔth cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bi kɔn kuat diit lat jɛ ni ɣöö niɛŋ ni rɔ kɛ ciaŋ jiäkni ji̱ nyuɔɔni. Gua̱n pɛn ɣöö bi kɔn kuat diit lat jɛ ɣöö niɛŋ ni rɔ kɛ ciaŋ län kɛ ciaŋ jiäkni ji̱ nyuɔɔni. Banɛ ku lo̱c nyuur. Nɔnɔ. Banɛ mi lat di̱tɛ liŋ bä kɛ ta̱a̱ naŋ ni rɛy kɛ jɛ. Lat jɛ kɔn in ɣöö niɛŋ ni rɔ̱dan kɛ ciaŋ jiäkni ji̱ nyuɔɔni. Mäni ruac kɔn ɛn ɣöö dee ruac di la ji̱ ŋäthä. Nɔnɔ tiɛm pek kɔn kɛ ɣöö banɛ cieŋ di. Kɛ ta̱a̱ ruacdan kɛ rɛy ruacni kɔn kɛ rɛy cieŋädan kɛɛliw. Kɛ ɣöö banɛ ruac la nɛy tekɛ yiëë kɛ nɛy tekɛ ŋa̱th mi gɔaa rɛy buɔyä mi ca kɔn col thi̱n. Man ku la nɛy ti bo̱o̱th nhiamdɛ. Inɔnɔ. Niɛŋni cieŋ kɔn diaal kä nɛy diaal tin te raar ti tɔ̱ ji̱ ŋäthä bä ɛn ɣöö den ruac kɛ di. Kä den ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi den ni tek rɔ ködɛ puɔ̱ny du yɛn nɛy tin liŋ ji̱ kän gua̱a̱th in ŋi̱i̱ci nɛy kɔ̱kiɛn ci rɔ ku ŋi̱eec ya̱a̱ŋ nath ciöt Kuɔth kɛ ji̱. Kim tek rɔ ködɛ puɔ̱ny du yɛn nɛy tin liŋ. Ma wi̱i̱ tuɔɔk ma gar ma kɛn nyan ti jiök wänɛ lɛ cäŋ ma dal ma luadan wal banɛ pal kɛ wi̱i̱ tuɔɔk. Kä gar na nɛn cuŋ nhiamdun na ŋa kä yɛ. Ok, wala gar na la buɔth na. Gar na nɛn wän kä nyɛ buɔth kɔn yuth luaak mɛ. Ɔ ni nɔ ɛ kä bä ku jiɛn. Ma wi̱i̱ tuɔɔk ma la rɛŋ ni tuɔɔk ma kuɛ jɛ. La kuŋ päl bä ku kuɛn ji̱. Ɛn muc mi nan ŋän jiäk ŋä thok luaak mi bikɛ. Ya, ciɛ jiɛ thok ti thok luaak ni mi jɛn ni nyɛ gua̱a̱ny ji̱ thi̱n ban kulɛ ben. Ba min jiäk ŋän inan. Ɛn gua̱lat caŋ tuk ɛ kuäärä kɛ jɛn tuk kui̱dɛ gat mɔ. Karɛ ɔ ki caŋ lɛl ma. Min ci tuɔɔk ɛ ɣöö. Al mo chapati kɛl a kɛn ɣɛy kɛl. Bɛ nɛ pɛl. Kɛl rɛw. Kɔn mi di̱i̱t di̱i̱t ni ɣaar bɛ ku la ila 250 nɛn puc. Ar kä ŋuɛn ɛ gɔaa lɔŋ ŋa̱r cɛ gɔaa ɛ kuɛn ŋa̱r. Gat ma ber bɛ naŋ yio̱w. Berɛ. Bala ni diɛn kɛ ŋuc kɛ pän naŋ rɛw kɛ naŋ rɛw. Kä jiön in go̱r capat kɛl kɛnɛ kɛl. Ba ɣer mɛ liŋ go̱r capat naŋ rɛw. Ma go̱r ji̱ nɔ. Ɛn päth go̱r ni yio̱kä kɛn ɛn tuɔɔk. Ma cɛ rɔ ti yio̱w ma duŋ naŋ rɛw gua̱n capat. Ɛlɛ ma mi lɔc buɔ̱m ka lɔc yio̱w. Mama ley ma kan ŋa̱c ma. Sorry. Kɛ jɛn in cä lar ji̱n mi nan cä thil lat kɛ jɛn kui̱ garam. Okay, garɛ. Ma da mama kuma na kuɛ liŋ ma. Ala wat pany. Cär mɛ yɛ lar cäŋ dan. Ruac kuɔth. Adu ram kä ruadɛ. Ŋa̱th adu kä ruac ciɛ mɛ nyɔk yɛn ran. Ala wä mɛ ca di dur ran. Ti gui lo. An jɛn di pen ŋa̱th ni. Mɛ ti na luɔk an mɛ. Ɛ ram bä kɛ wä bä kɛ ŋa̱th na kuɔth kɛ ram bä kɛ wä baap. Kä mi ca duer bä ciɛ wä lɛ lon wä nyɛ luak kɛ liw. Aduɔ̱n a kärɔadɛ. Al mɛ mi di tin tin wä di jɛ continue kɛ wä di la ben ji̱n. Wa mɛ. Ma ley ma dämaar. Ɛn ca dɛ naŋ la kamda. Ɛn ruac ti la lät yɔ. Ɛn min ca lat ɛ gar mɔ mɛ ji̱n ciɛ dɛ lat. Ɛn mɛ yim can loc luaak. Yak naath ciöt Kuɔth kiɛ dun nyin ji̱ Kuɔth rɛy nɛɛni tin kɔc kɛ Kuɔth. Min ŋi̱i̱c i̱ cuarɛ dui̱r ji̱n la dui̱r nu. Kim tek rɔ ködɛ puɔ̱ny.